Saib niam laus tus tshuaj txiv neej na cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces niam laus rov qab mus lob tshuaj, rov qab mus thauj tshuaj no. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, muab siab siab, muab puag saum tsag kev saud los na, nej saib li no tab sis mas nws ntxhab rau puag saud lawm os. Niam laus mus muab saud los na, ces hnub no niam laus yuav coj nej los qhia niam laus cov tshuaj txiv neej no, tab sis nws ntau ntau yam ua ke os, nej yeej paub tau tias ntau ntau yam ua ke no na. Niam laus tus tshuaj txiv neej huv si yog 18 tus na. Nej saib os, txoj hmab pluav no na, txoj no mas peb hu tias hmab ntxaib no na yom. Ces thaum nej mus txiav ces nws txaij txaij zoo li no. Tiam sis mas lub caij no twb yog lub caij qhuav qhuav uas 4 hlis 5 hlis na yom. Tab sis mas tshav tshav ntuj kawg nkaus li. Txoj hmab no mas txawm tshav tshav ntuj los nws yeej sw kua laim li no xwb na. Nws yeej sw kua laim li no xwb. Thaum tias nej muab tsa kiag li no na yom, ces dej ntws si xwb na. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, yog tias leej twg xav tau niam laus tus tshuaj txiv neej ces kav tsij maj maj na. Tus tshuaj txiv neej no nws tsis yooj yim os cov phooj ywg, tsis yooj yim nrhiav li na. Yuav tsum yog tias lub caij no ces koj kav tsij mus nrhiav tsuag tsuag, tsam tsis dhau lub caij no lawm ces ntuj los los nag na yom. Ntuj los los nag ces muaj muaj hiab kawg nkaus li na. Nej saib os, dej si laim li no xwb. Nej puas pom thiab os? Dej si laim li no xwb na. Lub hli no twb yog hli plaub kub kub kawg nkaus yeej tsis tau los nag li, tab sis mas txoj hmab no mas koj mus txiav rau lub caij ntuj qhuav qhuav uas yuav noj tsiab ko los dej yeej si laim li no na. Thiab nws tseem nyob rau saum toj roob xwb os. Nws tseem nyob rau saum roob siab siab tej xwb, nws tsis nyob hauv kwj ha na. Nws nyob rau cov roob qhuav qhuav xwb. Lub 3 hlis, 2 hlis, 4 hlis no tsis kav mas koj mus txiav ces koj saib mas txoj hmab zoo nkaus ib txoj qhuav qhuav tawv tawv tab sis mas koj muab tsa kiag ces dej si laim li no xwb na. Ces nws tus lis zoo li no. Xyov li tiag, kuv lub maiv pom tsis tseeb li os cov phooj ywg. Twb yog kuv tsis so thiaj tsis pom tseeb. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nws txaij txaij zoo li no ho tus no mas nws tsis yog tus ntawd thiab os. Tus no ces nws txawv na. Tus no ces nws yeej los dej thiab tab sis los tsis tshua heev ib yam tus ntawd thiab. Tus no no mas lub plawv qab qab zib na, tab sis koj tsis yuav daim tawv no, coj mus laws daim tawv no pov tseg tsw tsw qab na. Tus no mas koj haus ces nws qab qab los noj mov thiab no. Tos nej ib txhia nej hais tias kuv tus tshuaj txiv neej haus niam rog rog li nej tsis xav haus no na yom. Cov twb rog lawm no ces tsis xav haus no na. Tiam sis mas puav leej yog tshuaj pab zog xwb ne, tshuaj pab zog pab leeg na ces nws thiaj li tias qab los noj mov li ntawd na yom. Nej saib txoj no ces kuv twb muab tsa ob peb zaug lawm los nws puav leej hais tias dej tseem los li no na. Txoj hmab no yog ib txoj pab tau rau cov tib neeg qhuav cev na, poj niam qhuav cev txiv neej qhuav cev na. Dej si laim li no xwb os cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ib txoj me me li no xav tsis txog tias nws yuav muaj dej no na yom. Txoj hmab no mas nws tsis loj taus li os cov phooj ywg os, loj taus loj tshaj plaws ces yeej loj li no rov qab xwb no na. Tab sis tav twg ces nws yeej ua ob sab ob sab hmab li no. Txoj me los nws yeej ua ob sab me me, nej saib txoj me me uas kuv muab pav tau los nws yeej pluav pluav na. Ho txoj loj loj no los nws yeej pluav pluav li no na. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, muab ntau ntau yam los ua ke os, nws tsis yog ib yam na. Ces hnub no niam laus rov qab mus yos tshuaj na.